Road bike. Kategory si ready. Go. Start na, start. Start, start. Start ka na. Ono. Ono. Open RB category. Ono. Tulo. Tulo. Breakaway, Alexis. Ala, tira na si Steve. Pito. Tuman, breakaway, Steve o Alexis. Oh, pito. Siam. Tuman, breakaway. Mga way practice. Tuman, breakaway, Alexis o si Steven. Mga way practice. Ni. Siam. Last two laps. Finish balik. Tuman, breakaway, gyapon. Steven og si Alexis, mga way practice. Finish balik ha. Last lap, finish balik. Ala ka, gitirahan na. Ala, duha ka way practice. Alexis og si Steve. Sprint. Winner, Alexis. Second, Steve. Grabe mga way practice. Remate para third. Ala ka, diha. Gibirahan. Tuara. Ala ka. Okay, third.